Terus saya pernah saya nasihatin sama teman kayak Sarahmat, urang mah moal dihisab ku jalmi, kata-katana keren. Urang mah moal dihisab ku jalmi nanaonan ari beuh da moal dihisab ku manehna ieu. Selama urang berada di rel lempang terus. Tah ibu, untuk menjadikan orang yang tidak dikenal teh rada berat eta teh. Kenapa? Karena kita membutuhkan aktualisasi diri, membutuhkan pengakuan ya Pak. Yang diakui teh apa? Terus terakhirnya tadi ayat sifat binatang ternak merasa tidak puas. Dia tadi kata Rasulullah, apabila manusia diberikan emas gunung Uhud, maka dia akan mencari emas gunung Uhud yang kedua. Dapat, dia akan mencari emas gunung Uhud yang ketiga. Dia akan merasa puas apabila mulutnya sudah tertutupi oleh tanah. Tak karak puas Allah beres gitu. Selama can maut mual. Baca ayat apa? Alhaqumut takasur. Mereka bermegah-megahan karena harta teh. Kemudian harta jurumul tah kakak puasa ketika dia sudah berziarah kubur, kita geus kana kudu mengunjungi kuburan, naot kakak cukup ya Allah cukup lah gitu. Selama itu mual. Tah Pak, ieu nu berat mah bab ria. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Bapak Ibu yang saya hormati, alhamdulillah dina enjing ayeuna saparantosna urang ngalaksanakeun salat subuh berjamaah. Mudah-mudahan salat subuh yang kita tadi laksanakan menjadi amal yang terbaik buat kita dan diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, Bapak Ibu, apabila kita mencermati atau urang penelitian mengenai amal ibadah anu ditampi ku Allah teh harus ngagaduhan dua kriteria. Kriteria nu kahiji yaitu namina ikhlas. Anu kadua yaitu sesuai sareng dituduh atau contoh di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, Bapak Ibu ieu teh mangrupikeun dua kriteria anu kedah aya dan ieu mah teu kenging leupas hiji, kedah satu paket. Contoh, upami urang suatu saat niatna hatena ikhlas tapi ternyata teu sesuai contoh Rasul moal ditampi. Atanapi urang teh ibadah teh sesuai contoh Rasul namun hatena teu ikhlas moal ditampi. Contoh sholat subuh 8 Pak ya. Bapak Ibu teh sholat subuh ngalaksanakeun 8. Meskipun Bapak Ibu ikhlas moal ditampi ku Allah. Kunaon kumargi parentahna 2 sanes 8. Ayeuna dibalik Pak. Ieu jalmi teh sesuai contoh Rasul sholat subuhna 2. Tapi ieu mustaminah ieu orang-orang yang berjamaahna ternyata hatena barelok. Bukan lagi karena Allah tapi hoyong kapuji misalnya teh, maka eta ge sami moal ditampi ku Allah. Nah, Bapak Ibu anu paling berat mana? Anu ngajaga keikhlasan. Nah, lawan kata ikhlas teh Pak nyaeta ria. Nah, ieu teh panyakit umat terdahulu Pak. Dan anu ieu ge Bu anu dipikahariwang ku Rasulullah. Rasul bersabda dina salah sawios hadisna kieu, sungguh yang paling aku khawatirkan atau yang aku takutkan menimpa umatku atau lebih menimpa kalian kata Rasulullah adalah syirik kecil. Maka para sahabat pada waktu itu bertanya, ya Rasulullah, apa yang dimaksud dengan syirik kecil itu? Ria. Nah Rasul mah Pak sieun umat urang teh ria ternyata ayeuna kabuktosan.
Nah ieu nu dipika hariwang Rasul teh Bu, dan alat untuk mencapai eta jalmi untuk kriya teh aya mah gampang pisan melalui medsos, melalui handphone. Meskipun niatna sae Pak yaitu untuk syiar, tapi hati-hati karena babria mah urusanna sareng bab hate. Nah hate ieu mah hanya pelakunya saja anu kuningan. Kan kewe di mana di akhirat ku Allah dibuktoskeun, dibuka semua isi dadana, dibuka isi hatena. Kebayang teu Pak upami jalmi ternyata bab dohir mah ikhlas, da katinggalin aja jiga nu bener, ternyata di sisi Allah mah ibadah teh riya sadayana dan Allah murkana luar biasa. Eta anu dipikah hariwang ku Rasul 14 abad yang lalu. Nah janten urang kudu kumaha Bapak Ibu? Ya lawan ieu riya teh. Karena Pak riya teh masuk ke dalam cabang kemusyrikan dan musyrik mah penghancur negeri. Saya ambil contoh Bapak Ibu, kasus Nabi Nuh, umatnya itu musyrik Pak, menyembah berhala, hancur. Kemudian kisah Nabi Hud, kaum Ad itu pun hancur musyrik. Padahal oleh Allah telah dilebihkan dari segi fisik. Kaum Nabi Soleh hancurkan, lanjut dari Nabi Hud yaitu kaum Samud. Oleh Allah dikasih kelebihan itu badan kalaruat, gunung batu ditugar, nebikan jadi rumah-rumah tempat tinggal mereka. Tapi ternyata belok ibadahna teu ka Allah deui, hancur. Nabi Ibrahim Namrud menyembah berhala, hancur Pak. Fir'aun menyembah kekuasaan, hancur Pak. Termasuk Nasrani pun yaitu menyembah Nabi Isa, hancur Pak. Di urangnya ternyata menyembah teh terus kebanyakan henteu ka Allah, maka eta pun tidak dimungkinkan bakal suatu saat mah hancur upami urang musyrik. Malah kata Rasulullah di akhir zaman nanti sebelum kiamat umat Islam akan kembali dalam keadaan musyrik ka Allah. Tapi musyrik Bapak Ibu jangan dibayangkan siga ayeuna musyrik teh oh nya nyebar berhala moal Pak. Engke mah bisa saja duit anu jadi Tuhan mereka teh. Iya Pak, menyembah Tuhan teh duit engke mah artos eta nu disembah teh. Termasuk ayeuna Bapak Ibu upami urang kakantun Quran mah, sareng kakantun HP ruas mana Pak? Nah, terus beresnya. HP mah dikekewek pisan ya. Tapi Quran mah kan orang bisa jadi geus berpaling Pak tina kecintaan ka Allah jadi karena kecintaan karena HP mah dia sanak ieu teh Bu sampai karuas Bapak Ibu lamun teu kacanaknya. Tapi orang lamun teu maca Quran mah Pak sapoe da tiis wae teh. Nah itu makanya yuk orang uihkeun deui karena basic urang mah dari awal lagi kapungkur menyembahna teh nyembah Allah pira ku ayeuna bade belok. Yuk mulai Pak ya. Nah upami orang ningali kana kata dasar asal usulnya ikhlas itu menurut bahasa diambil dari kata holusot atanapi holis atanapi holas yang artinya sesuatu yang murni yang tidak bisa mencampurinya. Tuh, jadi Pak nu dimaksud dengan ikhlas teh murni. Bapak Ibu kapungkur nuju alit mengenal bensin teh mung dua, nu kahiji yaitu murni, anu kadua dua tak. Iya kan? Bapak mah kapungkur dua bensin teh, murni sareng dua tak. Apa yang dimaksud dengan bensin dua tak? Bensin anu dicampuri ku oli. Maka robah ngaranna ge Pak. Geus teu murni deui, berarti geus teu utuh deui. Tak ibadah ge sami. Nu tadi mah orang teh hanya menyembah kepada Allah, tiba-tiba orang aya ingin mensyarikatkan, menggabungkan makhluk sareng Allah, tah eta teh riya atanapi musyrik. Pada hadis Allah mah teresepeun diduakeun. Karena ieu mah Pak lebatna teh kana ranah sensitifna Allah. Boro-boro Bapak Ibu Allah urang ge teresep diduakeun. Komo ima Allah sang pencipta orang numasian segala rupa ka orang tiba-tiba orang ibadah teu ka Allah kumaha Allah murkana. Jadi tauhid awal bahwa yang dimaksud dengan ikhlas itu adalah
murni. Berarti upami urang ibadah teh geus teu murni ka Allah, berarti urang teh geus kacampuran ku unsur duniawi. Nah, upami urang ningali bahasa, terus upami urang ningali kana istilah bahwa ikhlas ini adalah tuh menjadikan tujuan hidup urang teh hanya untuk Allah. Dan Bapak Ibu pun itu pernah berikrar dina salat, dina doa iftitah, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tuh saur ibu kan atas nyaris ke sesungguhnya hidup abdi maut sesungguhnya salatku ini inna sholati itu wa nusuki ibadah penyembelihan Pak nusuk teh. Kemudian hidup abdi maut abdi sadayana lillah kanggo Allah. Urang mah tiap hari nyarios gitu, tapi ternyata amal mah kadang-kadang sok menduakan Allah. Nah Bapak Ibu, aya hiji pergelaran Pak, pertunjukan konser akbar di Indonesia. Nah, anu ieu main teh lami keneh diperkirakan nanti di bulan ke-11, bulan November. Tapi pas tiket dibuka Pak, itu langsung seep sadayana. Dari mulai tiket yang pangluhurna yang dibanderol dengan belasan juta tambah pajak 20% itu langsung CF sadayana sampai ke kelas panganapna. Saya nanya Pak, kira-kira itu pergerakan itu pertunjukan sabaraha jaman? 3 jam ngantri Pak setiap tadi malam saya ngobrol. Kumaha cara mendapatkan tiketnya? Ternyata tiketnya online Pak. Ketika si panitia membuka tiket, dibuka malam ini. Iya Pak, karena dibuka gitu terus orang ngeklik tak masuk Pak login. Ternyata telat 1 detik aja sudah udah kebagian tiket. Tinggal Pak diintip tiap penting irahannya panitia muka tiket, lebih ka ayeuna CF sadayana tos. Pertunjukan nanti di bulan ke-11 tiketnya atau CF Pak. Di mana pergerakannya? Di stadion Pak. Stadion mahal Pak mayar teh. Tinggali pengawasan mah. Ngaji kadang-kadang Bapak tiasa yang hujan. Karpetna enak. Kemudian kadang-kadang dipasian minuman jeung makanan. Dinaungi ku malaikat. Tetep we Pak pengajian mah moal siga pertunjukan eta. Upami ninggalin kitu Bu, kedah nyiapkeun hotelna. Da moal mungkin itu teh moal jadi gelandangan, moal pasti nyiapkeun hotelna Pak. Terus kali itu kemudian Bapak Ibu sok emutan bab salatna kumaha, bab makana kumaha, berdesak-desakan, diudag Pak. Dan ini teh Pak pernah diungkapkan ku Rasulullah. Nih saya bacakan lagi Pak hadisnya. Tatkala Allah menciptakan surga, maka Allah nyarios ke Jibril. Wahai Jibril, kamu coba masuk kepada surga dan lihat apa yang aku ciptakan. Maka tatkala Jibril masuk ke surga Pak, Jibril merasa takjub dengan keindahan surga. Maka Jibril berkata, ya Allah, ya Allah, kalaulah surga ini seperti ini, aku yakin ya Allah, orang-orang tidak akan ada yang mau keluar lagi, ingin berbondong-bondong ke sini. Maka kata Allah, ya Jibril, kamu keluar. Maka Allah membalut luarnya surga itu dengan kebencian, dengan kehinaan, dan dengan ketidaksukaan. Maka kata Allah, Jibril kamu tengok lagi bagian luar surga. Maka pas ditinggali kata Jibril, ya Allah, kalau surga seperti ini aku khawatir ya Allah, orang-orang tuh gak mau pada kesini, saking malasna, saking horeamna, dan dibalut dengan perkara-perkara anu membuat kita itu tidak suka. Maka kemudian Allah pun menciptakan neraka. Ketika menciptakan neraka, maka Allah pun menyuruh Jibril, ya Jibril, kamu coba masuk ke neraka. Apa yang aku ciptakan lihat. Pas ditinggali Pak, neraka teh serem sieun pisan. Maka kata Jibril, ya Allah, kalau surga kalau neraka seperti ini, aku yakin ya Allah, moal anu kade ya Allah, sieuneun jelema teh, serem. Maka kata Allah, Jibril kamu keluar. Pas keluar Allah balut Pak surga neraka ini dengan kenikmatan, dengan syahwat. Maka kata Allah, Jibril coba tengok.
Pas Jibril nengok Pak karena luar neraka, maka kata Jibril, ya Allah aku khawatir ya Allah namun neraka dibalut seperti ini, maka orang-orang berbondong-bondong ingin memasukinya. Tuh Pak, neraka mah mahal, neraka mah berdesak-desakan, neraka mah kemudian mohon maaf ya, nepi ka ngantri wae ge di udang. Surga mah Pak murah, kemudian enak, tapi da orang-orang tuh alim ngadatanganana. Jarang pisan Bapak Ibu masjid anu aya di puncak gunung, jarang. Itu biasanya jalan ge datar jalan ge, tapi tidak semua orang bisa dimasukinya. Bapak gunung manu laluhur ge ka udag Pak, nepi ka berbondong-bondong nyiapkeun rangsalna ge. Makana Pak tinggal di masjid mah Bapak punten pisannya tanggal 20 Ramadan Bapak kamarana sakitu we ieu karunya masjid tuh aya salam cenah Pak. Kosong. Iya Pak, kecintaan kita teh sudah beralih Pak. Katosnya. Nah iya Pak, yuk urang tes deui Pak. Nah, Quran urang cek dina akar kata. Quran surat Al-Ahzab ayatna 50. Nah, dina surat Al-Ahzab ieu Pak ayat kata-kata istri upami menyerahkan ke Rasulullah, silahkan nikahi, ada penghususan kanggo Nabi. Tuh, ari penghususan teh umum atau hiji? Hiji. Lihat Pak Arabna, holisotan. Holisotan ini diambil dari kata holis yang artinya murni, khusus. Jadi Bapak teh kan ibadah teh teu kenging ka saha wae, teu kenging umum, kada khusus, kada ka Allah hungkul tuh. Jadi pengertian ikhlas teh bisa murni, bisa khusus. Aya deui Pak tuh. Quran surat An-Nahl ayat genep-genep. Bapak Ibu, orang diajarkan ikhlas ternyata melalui salah satu pelajaran dari binatang ternak. Kata Allah, aku jadikan dari binatang ternak itu pelajaran kanggo kalian, kanggo jalmi. Naon Pak? Kata Allah, Allah mengeluarkan dari perutnya dari binatang ternak itu berupa susu murni. Dan susu murni itu susu yang mudah dicerna, yang posisinya berada di antara darah dan kotoran. Ini Pak, iya susu teh posisinya teh di antara darah dan kotoran, tapi iya susu teh dekat campuran ku darah, dekat campuran ku kotoran, murni, we bersih. Tak iya teh Pak pelajaran kanggo urang teh hirup kudu kieu, meskipun tetangga orang musyrik, meskipun tetangga orang maksiat wae, urang mah ulah miluan musyrik lah miluan maksiat, lempeng we lurus bersih ibadah teh. Tah namina holis, diajarkeun ku binatang ternak. Ayat kata-katakan labanan holison. Labanan artinya susu, holison holis artinya bersih murni. Wah ai urang Ibu ai menyembah Allah teh duit ka iraha Bu. Ini ari urang nyembah ka Allah teh duit ka iraha Bu. Bu, duit ka kolot atau tapi duit ka akhirat? Duit ka mautnya. Saur sabu teh saur Al-Qur'an surat Al-Hijr ayat ditaya ieu tadi tulis Al-Hijr ayatna 88. Dan sembahlah Allah sampai datang kepastian yang namanya ajal. Berarti sembah Allah teh duwi ka maut. Tak Bapak Ibu, lamun ternyata di akhir hayat urang teh belok teu nyembah Allah deui, berarti urang teh teu istiqomah, berarti teu murni deui ibadah teh. Ta ieu anu namina suul khotimah. Katasnya, lanjut Pak. Aya ge sami tuh, Bapak Ibu urang bahas Pak tuh dina Quran surat Az-Zumar ayat 3 bahwa hanya agama di sisi Allah lah agama yang murni tuh ayat dinul kholis ya dinul kholas tapi itu agama anu murni. Pari agama anu murni teh agama yang mengesahkan Allah. Bapak Ibu mah tinggal ngecek we agama nu sanes kumaha mengesahkan Allah teh. Agama nu sanes mah menganggap Allah punya anak. Agama Nusantara Islam menganggap Allah punya anak. Di luar itu juga sama. Ada yang menganggap bahwa kita ketika sudah meninggal dunia reinkarnasi.
Terus menyembahna malah bukan ke Allah lagi, tapi malah ke dewa-dewa yang lainnya. Pan geus teu ikhlas. Ai urang mah ti kapungkur gitu, mengesahkan Allah, memurnikan. Napa orang cobian ku hadis ieu mah sami Quran tuh. Quran surat Al-Baqarah mah terkenal wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahudin hunafa'a wa yuqimus sholata wa yutuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Padahal mereka itu tidak disuruh ibadah itu kecuali hanya dengan memurnikan ketaatan. Berarti murni teh ikhlas tuh aya. Nah, supaya Bapak Ibu gampang kacana, ku abi bade ambil kisah Pak. Tah, ieu kisahna. Coba ku Bapak Ibu renungi ieu kisah, apakah benar tuh ieu jalmi ikhlas Pak? Lihat Pak. Tatkala Rasulullah lagi berceramah kepada kami, kata para sahabat, maka Rasul berkata kepada sahabatnya, bakal datang kepada kalian calon penghuni surga. Nah, tak lama kemudian datanglah seseorang yang rambutnya masih basah bekas bulunya dan dia pun membawa sandalnya. Lantas masuk ke masjid dan ia pun sholat. Beres sholat maka orang ini pun pulang. Maka besoknya Rasul ceramah lagi. Tatkala kami sedang mendengarkan ceramah dari Rasulullah, maka Rasul bersabda, bakal datang kepada kalian calon penghuni surga. Dan ternyata yang datang pun orang yang kemarin disebutkan itu. Maka para sahabat pun merasa penasaran dengan akhlak orang tersebut. Maka keesok harinya Rasul pun berkata lagi, bakal datang kepada kalian calon penghuni surga. Dan ternyata orangnya itu lagi Pak. Maka tatkala disebutkan sudah 3 kali, ada sahabat yang bernama Abdullah bin Amr bin As. Abdullah bin Amr bin As teh Pak anaknya Amr bin As. 4 Abdullah yang keren Pak. 4 Abdullah jago fikih ya Bapak. Yang pertama Abdullah bin Abbas yang kita kenal dengan nama Ibnu Abbas. Yang keduanya Abdullah bin Umar yang kita kenal dengan nama Ibnu Umar. Yang ketiganya Abdullah bin Zubair yang kita kenal dengan nama Ibnu Zubair. Yang keempat Abdullah bin Amr bin As. Nah ini. Nah Abdullah bin Amr bin As ini kemudian dia membuat rekayasa Pak. Dia ingin menginap di orang tersebut. Maka dia berkata, ya Fulan, boleh nggak saya menginap di rumahmu? Aku punya masalah dengan keluargaku dan aku nggak mau pulang ke rumahku. Dan boleh nggak aku menginap di rumahmu? Kata orang ini silakan. Menginaplah Pak 3 hari 3 malam. Tapi Pak nu disebut tamu teh. Jadi tamu mah adabna teh bermalam teh maksimal 3 malam. Kaopat malam mah semah. Tah eta nya. Itu ada belaras. Lihat hadisna. Janganlah seorang mukmin membuat si tuan rumah teh berdosa. Apa maksudnya? Ia jalmi teh hayang ngeumakeun tamu tapi tos teu aya nanaon. Nepi ka ieu si tuan rumah teh nganyuk ka hutang tah ulah nepi ka dinya cenah Ibu. Nah terus Ustaz bagaimana memuliakan tamu teh? Rasul menjawab, memuliakan tamu mah sehari samalam. Jadi Bu tamu sehari samalam mah upami kurang gaduh mah enggak, silakan maksimalkan ketika memuliakan tamu. Namun apabila hari kedua, hari ketiga dinormalkan saja. Tak ketigana eta tamu teh diizinkan berpamitan karena jangan sampai membuat maksiat kepada tuan rumah. Nah, Bapak Ibu, iya jalmi teh boleh nggak saya bertamu di rumahmu 3 malam? Silahkan. Akhirnya Bu, iya Abdullah bin Amr bin As teh dia menginap di rumahnya karena ingin meneliti akhlaknya seperti apa. Karena Rasul ketika mengatakan bakal datang calon penghuni surga orang ini terus. Maka tatkala Abdullah bin Amr bin As menginap, maka Abdullah bin Amr bin As tuh Pak dia bangun tengah malam dan dia mengecek apakah ada nggak yang lebih hebat dari ibadah-ibadah para sahabat. Ternyata kata Abdullah bin Amr bin As, saya tidak menemukan adanya keistimewaan dari orang tersebut. Saya sholat, mereka pun sholat. Saya baca Quran, dia pun baca Quran. Jadi tidak ada satupun yang istimewa. Saya coba lagi cek di hari keduanya. Di hari keduanya pun
sama seperti hari pertama, tidak ada yang istimewa. Kata Abdullah bin Amr bin As, jangan-jangan di hari ketiga. Saya cek lagi, hari ketiga pun sama seperti di hari pertama. Jadi tidak menemukan hal-hal yang istimewa. Maka Bapak Ibu, Abdullah bin Amr bin As seolah-olah kecewa. Ternyata yang saya teliti itu tidak sesuai harapan. Sugante Pak, calon penghuni surga mah atuh aya nu aneh atau amal nate naon yang kami tidak punya. Ternyata setelah diteliti 3 malam itu tidak ada keistimewaan, lempeng we biasa. Makanya Abdullah bin Amr bin As berkata, ya pulan, abi tos seep waktu saya menginap teh, saya mau pamitan aja. Terus Abdullah bin Amr bin As berkata, ya pulan, sebetulnya saya itu tidak ada masalah dengan orang tua saya. Saya itu normal-normal saja. Namun tatkala Rasulullah berceramah kepada kami, maka Rasul berkata bakal datang kepada kalian calon penghuni surga. Dan ternyata sudah 3 kali diucapkan oleh Rasul, yang datang itu engkau terus. Dan kami para sahabat merasa penasaran, amal apa yang membuat engkau di mata Rasul dan di mata Allah istimewa. Tatkala kami penelitian, ternyata B aja ibu, biasa-biasa aja amal nate. Maka orang ini pun menjawab, apa yang kamu lihat itulah aku. Artinya apa? Apa yang kamu lihat itu aku. Artinya naon? Nya sakitu-kituna urang mah teu ngaya-ngaya. Teu sugan bakat ku hayang ka alam, urang jadi dialus-alus amal henteu cenah lempeng we. Jadi apa yang kamu lihat itulah aku, kata Abdullah bin Amr bin As. Iya, saya tahu cenah. Amal kamu teh yang saya lihat tidak ada yang istimewa, sama seperti kita, tapi Rasul mengistimewakan engkau. Atau siapa Abdullah bin Amr bin As ngaleos berpaling. Tatkala berpaling ditarik, ditarik ku ieu jalmi teh. Ya pulan tadi ya. Lihat kata orang ini, saya tidak mempunyai rasa dalam hati jengkel, iri hati, dengki kepada seorang muslim atau mukmin yang diberi karunia oleh Allah. Ketika orang lain dikasih kekayaan, saya merasa senang. Ketika orang lain merasa susah, saya pun akan tolong semampu mungkin. Apa kata Abdullah bin Amr bin As? Tah ieu anu kami tidak punya. Bu, lamun gaduh hate polos, lempeng, eta ikhlas teu? Tapi harus ke ibu gitu teh. Mah. Bapak ibu gitu teh bu. Kadang-kadang sakapeung mah nya. Nah, batur meuli mobil urang nu panas punya. Oh henteu aman insyaallah aman ya. Atuh kieu aya mah batur usaha maju urang mah henteu sok kumaha atuh. Ulah kana mobil. Batur mah usahana payu urang henteu, urang tukang salat kumaha. Wehan deui. Batur mah tara salat tapi usaha maju, urang mah sok salat tapi sepi. Ngagurutu teh bu. Tah ieu Pak ujianana teh. Ya Allah eta jalmi geus meuli mobil deui parasan tara salat da. Nah ri abdi ngapoe salat, nah usaha teh hancur. Pernah gitu Pak, pernah terbesit dalam hati gitu. Aya wae nya. Aya Pak, aya. Tah ieu jalmi mah teu aya perasaan kitu teh. Jadi ketika orang lain senang ya saya ikut senang, orang lain susah ya saya bantu semampunya. Tak kata Abdullah bin Amr bin As teh, nah inilah sifat yang saya tidak punya dan engkau yang punya. Wajar Allah mengatakan engkau mah calon penghuni surga, dah hati teh bersih teh namina ikhlas. Siap ibu? Siap yang mendolimi ibu didoakan yang terbaik? Bu, ini siap yang mendolimi ibu didoakan terbaik bu. Ibu pernah Rasul anu ka masjid di Ciduhan wae kantos teu? Wihana ibu, Rasul anu kieu mapak ka masjid Ciduhan kantos kuping teh? Enjingna Rasul ka mana? Ka masjid deui Ciduhan itu suatu saat mah Rasulnya asa kalengitan ka mana nu nyiduhan itu kan. Pernah dengar tuh? Ternyata ditakdirkan orang nyiduhanna sakit, Rasul tengok tuh. Tengok ciduhan tuh. Kumaha atuh nu kieu mah? Pak nya banyak.
Pan pas Rasul nengok ditaruh kunaon anjeun teh nyiduhan. Geuning. Rasul lagi sok atuh mudah-mudahan sindama. Sok sindama. Ame kuat nyiduhan deui. Kira-kira Bu lamun urang nengok orang nu ngadoli urang. Urang paling ngomong kieu, tah eta teh kualah kata saya. Kan urang mah hayang puas panya. Ta ieu Rasul mah teh. Rasul katok Pak baledogan. Pas di baledogan kumaha? Jibril yang mengatakan, "Ya Rasulullah, maukah ieu gunung aku angkat, aku timpuk ke jalmi eta?" Apa kata Jibril? Kata Rasul, "Lah, jangan. Karena mereka tidak tahu." Doakan Pak Rasul mah, "Ya Allah, berilah mereka hidayah karena mereka tidak tahu." Urang kumaha? Tuman we bril. Ya banyak tah Pak, ternyata hati ieu teh aya wae. Kemarin saya di kajian yang lain Bapak menerangkan di dalam diri manusia itu ada 4 sifat buruk ya teh. Hati-hati Pak. Yang seharusnya ini tidak boleh ada. Yang pertama di diri urang teh aya sifat Allah Pak, kebayang enggak? Sifat Tuhan Pak ini urang. Nu kaduana yaitu sifat binatang kayak sifat saitonia. Yang ketiga yaitu sifat binatang buas. Dan yang keempat adalah sifat binatang ternak karena diulang. Ustaz, apa yang dimaksud dengan sifat Allah? Kita mah ingin dipuji. Padahal Bapak Ibu telah ikrar tiap hari ketika kita membaca surat Al-Fatihah ayat kedua, Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah. Jadi urang yang dipuji, engkau biar ikrar sadaya puji milik Allah. Tapi kenapa kita ingin ngambil dari Allah satu Pak? Berarti kita ingin menyandarkan diri kita dengan Allah tuh. Ingin sama dengan Allah, hanya dipuji Pak. Padahal Bapak Ibu sudah ikrar, Alhamdulillah segala puji. Tuh. Bapak Ibu mohon maaf, kecantikan Ibu itu teh aya Bapak Ibu ikut campur teh ya. Tapi kenapa seolah-olah orang teh merasa panggelisna? Aya Bu tuh kontes kecantikan. Jadi seolah-olah nu barutut mah temenan milu sakitu we. Padahal manehna lagi Pak, teh ikut campur karena kagelisan eta mah. Bab kepintaran teh ikut campur Pak, milik Allah. Tapi kenapa orang-orang yang pintar sok balaga sok sombong? Padahal manehna ge da Pak, ditagihkeun kitu ku Allah anugerah eta mah. Tuh kita teh selalu ingin dipuji wae Pak. Tak iya anu bahaya teh makana kata Rasulullah, lamun aya nu muji urang berlebihan, kata apa kata Rasul? Baledog eta jalmi teh cenah Bu. Kenapa? Karena pada hakikatna nu muji-muji berlebihan teh bisa membinasakan kana amal gitu teh. Urang mah asa atohnya dipuji teh punya. Abi katilu Pak. Bapak Ibu punya upami ibu masak di bumi. Ternyata si suami ibu teh untuk mam di bumi, malah di luar dengan teman-temanna, kamu kumaha? Kayak teh ikhlas kata Bu. Dari nu ikhlas mah badai di imam atas we tugas ibu terus selesai. Mampu ibu pas mampu ibu teh enggak usah seueur keneh bagikeun ke masyarakat, bersedekah, beres teh kudu ngamuk. Beratnya tak berat banyak. Ternyata Bu ikhlas ieu teh akan dinyatakan lulus ketika Bapak Ibu dicabut nyawa. Dia akan dinyatakan lulus Pak pas dicabut nyawa. Upami dicabut nyawa dalam keadaan lurus terus Pak, maka siap-siap Bapak Ibu akan menerima surga. Namun pas di akhir belok, maka siap-siap neraka moal kaluar deui. Lihat Pak, ini yang paling serem nih ayeuna. Lihat kata Rasulullah. Di akhir zaman nanti, berarti ayeuna Pak, akhir zaman teh Rasul 14 abad yang lalu. Maka orang-orang yang ibadah haji dan umroh itu tipenya ada 4 Pak. Bapak nanti cek hadis ini sahih pisan Pak. Jadi orang-orang yang ibadah haji atau umroh teh 4 golongan. Yang pertama adalah orang kaya raya bakal ibadah haji dan umroh teh lain ibadah deui, tapi piknik. Bakat kalau batain duit, ya duit kemana kan? Lah geus pakai ulin lah, ulin teh ka Mekah gitu Pak. Jadi selain ibadah, tapi kalau batain duit, namina teh piknik lah. Tipe nu kadua, orang yang pengusahanya kaditu teh Bu sanes bade ibadah, tapi bade mencari kesempatan peluang bisnis. Naon anu keur musimnya jigana ieu yang kerame ieu, ieu jigana kerame ieu. Ya, nu katiluna orang yang miskin itu akan menjadi peminta-minta Pak di akhiratna. Di akhirat di
Mekah atau di Madinah bakal dia minta-minta tah nu kaopat tu ke bapak ieu mah ka urang Pak ieu mah ka bapak-bapak sareng nu kaopat mah para ulamanya, para mubalignya, para ustadznya itu akan pamer seolah-olah tah urang mah jiga jalan ka cai kan itu Pak. Ieu nu paling sepi asieun Pak. Amun saros kieu kunaon Bapak Ibu lamun keur toab ieu Bapak itu sekomprek HP sakitu we. Pan eta teh nuju ibadah. Kunaon urang teh nuju toab teh pernah dipoto-foto kitu pan eta teh urang teh nuju ibadah Pak. Dan kita teh Pak lagi ke Mekah teh lagi menjadi tamu Allah. Sementara tamu itu Pak harus ada adab-adabnya. Kumaha urang bertamu, bener kan urang nuju papayun-payun sareng nu ganu bumi nya ngoprek we HP. Terus kadang-kadang orang Bapak coret-coret. Bapak Ibu coba ya ayeuna bertamu ka bumi batur terus tembok dicoret-coret. Kumaha urang ngamu kebogana. Tapi orang kan kadang-kadang jadi tempat kemusyrikan. Bapak silakan taroskeun anu orang-orang yang telah ibadah haji umroh. Arafah Pak kemarin ditutup. Kenapa ditutup? Ternyata dijadikan tempat pesugihan, dijadikan tempat kemusyrikan. Beranggapan namun orang nulis di batu di Arafah itu pernikahan bakal langgeng moal cerai. Jadi kan itu cenah itu tempat kasih sayang. Nya eta teh mohon maaf. Eta teh diperdebatkeun Pak ku para ulama sejarah mah. Anu sahih nama Pak Rasulullah ceramah. Tak ari urang mah anu bab ceramah di Arafah teu pernah dipupingkeun, tapi ari anu bab percintaan ieu anu para ulama pun berdebat itu seolah-olah diagung-agungkeun. Jadi malah di tempat percintaan ieu cenah dia bercinta teh mudah-mudahan we urang langgeng pan teu aya. Jadi narulis eta Pak. Dan saya coba tanya-tanya Bapak Ibu punten ya beli kasinggung ya. Saya tanya-tanya Pak, sok anu narulis di itu teh saha wae dan saya nu sok narulis di itu teh ka hiji. Mohon maaf ya, saya sebutkan orang Bangladesh, kemudian orang India, terakhir orang Indonesia katiluna aya marawas kidoal kenaon Pak itu sok rabi naros. Bapak silakan cek di Gua Hiro, tinggal itu tulisan kumaha. Terus eta kan naon sok? Penting. Orang makan itu hayung terang, oh Rasul pernah mengasingkan diri, menjauhi maksiat, kemudian dia diam, ningali situasi kondisi masyarakat, geus alancur kieu nya, Rasul mah ali ngagabung. Tapi di urang kumaha? Ditarulisan eta batu menjadi jima, sudah. Tuh geus barelok, Pak. Silakan cek, Pak. Bapak Ibu mohon maaf ya, taroskeun kana hate, da bu ieu mah teu tiasa, urang teu tiasa ngejat, bu ieu mah teu tiasa. Bapak Ibu ketika ibadah haji sareng umroh, Bapak Ibu apakah benar hati orang teh geus lurus? Taroskeun ketika Bapak Ibu umroh, kemudian Bapak Ibu tawaf, apakah benar hati orang teh geus ieu? Terus Bu, kata setan kalau saya tidak bisa menggoda manusia langsung, maka saya akan tunggu tahun depan. Ditungguan tahun depan. Orang teh moal ustaz moal di-upload tahun hareup mah ngomong ada Facebook sorana, rindu Madinah, apa tinggal kasih pedas sama gede-gede. Kalau Bapak Ibu pengen ya Allah rindu Madinah tinggal sujud ke Allah tengah malam bilang ke Allah undang deui kami ya Allah aku ingin berangkat lagi kamu terang Bu tos beres jeung Allah duaan kunaon kudu diupload kana status taros we kana hatena urang mah teu tiasa apa teu tiasa ngejaj eta teh ria atau tidak ngan mah we ngan kebayang enggak kata Allah Quran surat Al-Adiyat ayat 8 afala ya'lamu idabu sirama fil kubur wa husilama fis sudur inna rabbahum bihim yauma idil lahobir. Tatkala mereka dibangkitkan dari kuburnya maka Allah buka semua isi dadanya. Kebayang Pak? Bapak Ibu mungkin abi mah terang oh nya ikhlas, Ustaz dan mah ikhlas. Ya mangga we da kumaha Allah di akhirat. Ternyata pas kalau dibukakan data itu dada seraya maka kata Allah kamunya kadapta bohong semuanya kayak gimana gitu balik ke dunia mau bisa di akhirat neraka ada belok dan lu kata Rasulullah orang yang kiamat Allah akan mempermalukannya nanti di padang mahsyar. Ibu akan ditarik oleh Allah, tarik buka Allah dan Allah akan mengumumkan, hei masyarakat, hei manusia, lihat, inilah orang yang dulunya ibadah bukan karena aku, tapi karena si fulan di era-era di padang mahsyar lagi. Sahih hadisna. Dan mau bisa ngelak Pak dibuka dadana ku Allah ge mah. Kebayang kalau murkana Pak kababungkar ieu.
Harus ya Bu, orang selama ini ketika orang ibadah, nah orang teh lurus ke Allah tapi beloknya. Upama Bapak Ibu beloknya, kalah kagok Pak. Nah kagok nanti Bapak disebut bageuna mung 50 tahun atau 20 tahun. Upama Bapak Ibu enak kemawat di usia 80, paling disebut bager sampai ke usia 80 Pak. Sementara surga selama-lamanya, kebayang teh digarikeun surga buat dunia, bakal kumaha disebut bager. Punten banyak Bapak menduduki jabatan we Pak sok cobian. Bapak dihormati paling selama periode eta. Kalau ada periode eta mah teu dihargaan pisan Pak. Berarti urang lamun hayang ibadahna hayang disebut manusia ya cuma sakitu. Tah kata Rasul Pak, iyalah yang saya takutkan mah. Ternyata manusia teh Bapak Ibu aya teh barelok. Tah ieu Pak alat tercanggihna untuk saat ini mah. Bapak Ibu pada diupload mangga, yuk mangga silakan siar Islam kan apakah benar hatinya? Maka apa ayat deteksi? No deteksi nate ketika kita sedang beribadah, apakah benar hati orang teh terus mulai lurus? Tages luka dua nate. Ketika di tengah perjalanan amal teh, pernah nggak mengecek di tengah-tengah habis di tengah jalanan belok? Terus Bapak Ibu masih terpengaruh tidak dengan cercaan dan pujian? Lamun dipuji kumaha, lamun teu dipuji kumaha, tah Bapak Ibu terpengaruh tidak dengan anggapan eta. Lamun kieu, lamun urang dipuji seneng, tah berarti ria. Lamun teu dipuji teu seneng, tah berarti ria, gitu aja. Aya orang-orang anu ikhlas mah bade dipuji bodo amat ah, teu dipuji bodo amat, nu penting urang ka Allah we, da moal hisabu jalmi ieu. Tapi ieu mah teh Pak, kunaon Bapak Ibu urang ikhlas. Karena urang teh Pak butuh pengakuan teh eta rumusna teh. Penny, kenapa kita teh susah banget untuk ikhlas? Karena kita teh butuh pengakuan. Upami dalam bahasa kuliah mah disebut teh aktualisasi diri eta Pak. Jadi butuh diakui, ya eta teh menang abi tah gitu tuh. Tak butuh eta. Padahal kata Allah aku teh tahu kamu teh enggak usah dikenal ke masyarakat, aku yang mengenal kamu mas gitu. Tapi orang mah teh sekedar apa teh eta menang abi, apa teh eta menang abi, tah pengen kitu eta teh. Sami ibu abdi ngawulang di misalnya di kampus aya mahasiswa misalnya puntennya hese diajar terus mohon maaf IQ-nya di bawah misalnya terus orang-orang geus nyerah dosen lain teh mah teh ieu kumahanya budak ku abdi lah dibimbing ku abdi Pak misalnya suatu saat sukses asup kana TV kumaha abdi ngomongna tah eta teh menang abdi tah eta teh kan pengen kitu kebayang teh lamun abdi teh disebut-sebut mahasiswa itu lulusan dari universitas ini dengan predikatnya terbaik dibimbingnya oleh orang lain itu abi mah disebut-sebut kebayang teh Pak caliwura etanya reporter urang ngabimbing lagi tah eta butuh eta urang teh Bu berat ya Pak ya tah untuk menyembunyikan kita tidak terkenal di dunia teh berat eta teh cobian berat kan yang kasebut eta. Ya, Bapak mau tanya masjid iya untuk saya bisa kan ya? Bapak teh misalnya penyumbang terbesar untuk pembangunan di lapas ini. Terus tadi disebut Bapak ngemuk mal. Berat Pak eta teh. Ya Allah, perasaan urang gede teman anu lalu disebut-sebut itu kumaha ya? Tah eta Ibu butuh pengakuan. Tah butuh pengakuan teh. Mohon maaf Ibu. Lihat bisa jadi ada teh. Halo Ibu. Iya Pak. Penyakit, iya Pak penyakit yang sudah kronis. Susah. Nah obat terbaik Bu, sholat malam. Itulah obat terbaik untuk dia sholat malam. Pakai sholat malam tadi upload di semua hari. Pak obat terbaik teh sholat malam lagi ditaruh sih Bapak Ibu kunaon Bapak Ibu nurutan pengajian teh Ustaz tadi wengi abdi teh sholat tahajud jadi benang lagi Pak berat Bapak Ibu benar di awal mah bisa ya Bu lihat tilirnya ya iblis kenapa dina sejarah pakai Bapak Ibu tentang sholatnya sholat lain dari iblis pakai apa tak ya nah Pak kita mana sesuatu tujuan kebayang kan pada iblis pada dimulai diciptakan terus bermasalah dengan Adam Bapak kan tadi dia janji
Ya Allah, karena engkau telah memutuskan aku sesat, mulai hari ini sampai ke kiamat tuh ngomong lagi. Kami akan membuat perbuatan maksiat di muka bumi ini akan terasa indah dalam pandangan manusia dan aku akan sesatkan semuanya. Ya Allah, kecuali hiji untuk bisa disesatkan mah, yaitu orang ikhlas. Kebayang Bu, berarti diulik dah Bu ku iblis mah. Oh, aku cima lemahna di bab ieu, cicing we dinya. Sok ibu coba ya enggak beramal. Urang teh moal sebut-sebut cicing we. Dan teman ibu mau sholat wae. Teu beunang urangna temen apa di osolan. Si gaya bejana nyumbang. Tuh ngomong mulai ibu panggedena mulai ya buta. Cing lain, teu urang dioprekna ku iblis teh Pak, temen urang dioprekna teh. Terus ini osolan teh meh keluar amal we meh disebut-sebut. Pak kapungkur mah zaman sepuh-sepuh urang. Anu ria teh Pak cuma disebut-sebut. Terus teh zaman sepuh urang apa teh eta teh menang bapak, apa tuh menang bapak. Baheula mah kitu Pak riana teh. Ayeuna mah teu ngomong, da ayeuna mah kuy langsung ngomongna. Iya enak mah. Makanya aya rumus Pak, cenah tangan kanan sedekah, tangan kiri IG story gitu ayeuna mah Bu ngomongna teh. Terus dia siap teh orang menyembunyikan amal hesenya dan siap teh untuk terkenal di dunia. Aduh, abi ge Bapak Ibu jujur, kan biasa jadi ajar ini. Ya Allah, hati teh belok wae. Kemudian Bu Sofyan As-Sauri berkata, yang paling berat itulah meluruskan niat gitu Bu. Ngalompeng jarum jam hate, beda belok wae hayang we ka Allah hirup teh. Padahal tadi geus ikrar ke Allah teh, segala puji kanggo Allah, nah urang mah yang dipuji wae. Eta Pak sifat hiji nomor tadi teh. Nu sifat kedua saitonia Bu. Naon saitonia teh selalu ngabangkang ka Allah. Cek Allah teh sing taat aja ngabangkang we hayo. Sing taat aja ngabangkang we hayo. Nu katiluna naon Pak? Sifat binatang buas ingin mencelakai orang lain. Asa puas membantu hancur teh. Apalagi kalau kita terdolimi, siap gak memaafkan? Hesenya Bapak Ibu kantos teh, Bapak Ibu calik kieu ka acan bobo, calik kieu ka. Terus manusia ya Allah, orang-orang yang mendolimi aku ya Allah, aku maafkan orang ini ya Allah, aku tidak mau membawa dosa ketika aku meninggal dunia. Beratnya. Kayak mah ya Allah mangga jangan ngageur lah, kan gitu we. Jangan gitu naon. Balas Allah ya gitu Bu. Sarua maksud eta teh. Tah kieu ngeuleuh Allah teh. Bari bobo. Jadi itu ketika wih Allah teh Pak tidak membawa dosa geus beres, dia menjeng Allah urusan anak. Geuh maafkeun beres. Bu aya orang soleh ditanya, saya baca di artikel. Ustaz, Anda itu terdolimi, tapi kenapa Anda itu tidak balas-balas wae? Lihat jawabannya. Aku ini pasti mati, dia pun pasti mati. Itu ngomong Bu. Saya pasti mati, dia pun pasti mati. Pan aya pengadilan anak di akhirat kan wae cenah gitu. Jadi terambil pusing lah kumaha atuh daya di akhirat ieu cenah gitu. Polos we nya teu kudu jadi riweuh. Urang mah Pak lamun ngusul-ngusul sarua ieu urang atuh. Urang berarti sarua nya manehna aya Allah. Terus saya Pak pernah nasihatin Pak sama teman ke Sadahmat. Urang mah moal dihisab ku jalmi kata-katana keren. Urang mah moal dihisab ku jalmi nanaonan hariweuh-riweuh da moal dihisab manehna ieu. Selama orang berada di rel lempang terus. Nah, Ibu untuk menjadikan orang yang tidak dikenal Ibu rada berat ya teh. Kenapa? Karena kita membutuhkan aktualisasi diri, membutuhkan pengakuan ya Pak ya. Yang diakui teh Pak. Terus terakhirnya tadi ayat sifat binatang ternak merasa tidak puas. Dia tadi kata Rasulullah, apabila manusia diberikan emas gunung Uhud, maka dia akan mencari emas gunung Uhud yang kedua. Dapat, dia akan mencari emas gunung Uhud yang ketiga. Dia akan merasa puas apabila mulutnya sudah tertutupi oleh tanah. Tak karak puas Allah beres gitu. Selama can maut mual. Baca ayat apa? Alhaqumut takasur. Mereka bermegah-megahan karena harta teh. Kemudian hatta jauhul makubir tah kakak puasa ketika dia sudah berziarah kubur kita akhirnya geus bukan kudu menyungi ladang kuburan ngawat kakak cukup ya Allah cukup lah gitu selama itu mual tah Pak ieu nu berat mah bab kriya
aya wae ieu mah aya. Makanya solusinya tadi sok sering-sering sholat malam, ngobrol duaan jeung Allah. Kebayang Pak, orang lain mah lagi tidur nyenyak, urang mah duaan ngobrol jeung Allah. Eta menguji tentang keikhlasan. Ya tuh Pak, batur barobo urang hudang jeung Allah duaan. Ya Allah nuhun, tapi tiasa gugahnya tiasa ngobrol curhat jeung Allah. Terus luka duana sering-sering melakukan qobliyah subuh. Ya itu pas salat subuh kan berat atuh kan. Terus ibu siap teh, ibu teh ketika beramal itu mohon dilepaskan dan dilupakan. Lakukan, lupakan. Punten punya iman agak jorok. Malah nu hareuy make ikhlas mah mirip cenah Bu. BAB. Sok ibu BAB rek mam naon? Ibu teh pernah ngerasa rugi. Moal mah. Tos mam naon ge moal imah rugi dikeluarkeun bari mahal ya. Moal ibu. Ibuna bakal melakukannya dan bakal melupakannya. Sugan ingat-ingat, lepaskan sedekah, lupakan, sedekah, lupakan, beres. Teu kudu wae disebut-sebut. Intinya berat tuh Bu. Berat ya. Lanjut Bu. Ibnu Taimiyah berkata seperti ini. Sesungguhnya amalan-amalan berbeda-beda tingkatannya sesuai dengan perbedaan tingkat keimanan dan keikhlasan yang terdapat di dalam hati. Dan sungguh ayat 2 jalmi, kenapa sore Ibnu Taimiyah berada di saf pertama. Aya agung teu pahalana. Di saf pertama. Jalmi berada di saf pertama untuk salat agung teu pahalana. Mohon maaf Pak, lihat ginjal kita bisa saja amal dua ieu teh beda lagi antara bumi jeung langit. Naon taha teh pan aya anu di saf pertama teh hayang ka alam, aya anu emang butuh dia bawa tahu bahwa saf pertama itu gede pahalana. Kan urang terang, dan terangna hate mah Allah. Ketika Bapak berada di saf pertama teh, Bapak teh tahu keutamaan sholat, apakah di gigireun teh aya mitohan jalan kitu we? Eta. Mangga eta mah Bapak Ibu tetiasa engke ieu langsung ujian lagi jeung Allah langsung. Ya. Jeung Allah duaan ke mah. Kata Allah teh, "Hei fulan, dulu kamu berjihad di jalan Allah teh karena siapa? Karena Allah." Kata Allah, "Kadang bohong kamu mah. Dulu kamu berjihad bukan karena aku, tapi karena ingin disebut pemberani. Tuh kamu sudah mendapatkan disebut-sebut sebagai pahlawan, sebagai pemberani. Itu geus menang di dunia mah. Nah, maaf kata Allah, kami hanguskan semua amal dia." Apa kata Allah? "Hei malaikat, seret ka wajahna ka neraka." Beres Pak. Malaikat menyata, saya kata Allah kami audit nangke, di audit lah Allah catatan malaikat dia. Ayo malaikat salah kan, malaikat menyata, kebaikan fisik hukum tah jero hati nama Allah. Ternyata kadabta semuanya bohong, ternyata urang keung teh. Atasnya, lanjut Pak. Kan? Tuh tadi hadis ini manusia akan dikumpulkan nanti di padang mahsyar berdasarkan niat mereka masing-masing. Berarti anu niatna baheula duniawi ngumpul di ditu tuh cerita kalau nu ngumpul niatna Allah bari ieu geus pa dipisahkeun ka Allah. Anu kapungkur pengen jadi penjilat jadi nu leuwihkeun aya Pak. Aya pengkhianat sebenarnya. Pengkhianat kamu nanti bakal mau bendera khusus. Aya terus teh pengkhianat. Aya maka bener Abu ieu. Bapak Ibu selingkuh tak pengkhianat. Bapak Ibu termasuk musyrik ya pengkhianat, Pak. Pan mengkhianati fitrah manusia yang tadinya lurus ke Allah jadi belok, pada pengkhianat sami. Tak itu bakal membawa bendera khusus. Pengkhianat gitu. Ya, dia ada betul. Pas Bu, tuh. Tadi, maka apakah dia tidak mengetahui apabila dibangkitkan apa yang ada di dalam kubur dan ditampakkan apa yang ada di dalam dada. Sungguh Allah pada hari itu maha mengetahui keadaan mereka. Bagaimana tadi? Surat At-Tariq.
Yaumatun la saroir, pada hari di mana semua rahasia yang ada di dalam dada dibuka ku Allah sadayana. Bapak tersiap lamun ieu hati Bapak dibuka ku Allah. Abi mah can siap sieun. Karena di akhirat mah kata Allah sudah tidak ada pertalian nasab. Iya, di surga apa pertalian nasab mah. Tah di padang mahsyar mah coplokkeun ku Allah sadayana urusan masing-masing dan akan dihisab per orang tanpa penerjemah. Ayo para kata Allah kamu datang sendiri. Berapa lama Ustaz menunggunya? Hadis menyebutkan satu harinya 50 tahun. Waktu itu manusia goncangnya luar biasa. Ada yang banjir keringat semata kaki, salutut, saperut, dada, dan ada orang yang tenggelam oleh keringat sendiri menunggu hasil dari Allah memanggil hisab. Dibukakan dada sendiri, ternyata kadauta, bohong semuanya. Malaikat saya kata wajahnya neraka. Tak iya Pak. Dan hati mah hanya ibu yang Allah nulis status kita hanya ibu yang Allah terang mah. Orang iya Pak mau telah. Dan kantor. Kita kan. Kurang lebih nyari. Supaya Bapak Ibu uningat waktu status saya. Lihat Bu, deteksi diri agar tidak terjangkit ria. Apakah engkau senantiasa berhenti sejenak sebelum beramal apapun? Ulah waktu beramal sok mikir gelas gitu, sentak. Tuh, baik sebelum sholat, sebelum berdakwah, sebelum menulis sebuah tulisan ilmiah, atau sebelum menulis status ataupun catatan yang memberikan komentar di Facebook. Dan cek aja tuh untuk mengecek apakah niatku sudah ikhlas karena Allah atau tidak. Ketika orang tertulis itu hayang kalem, nah ada siar, kumaha sok mikir heula merenung heula itu. Nu kedua, apakah engkau senantiasa berusaha menjadikan kecintaan dan kebencian pada seseorang itu karena Allah bukan karena perkara dunia? Urang mah tersep ka si eta teh gara-gara ngelanggar ka kieu jinah wae misalnya. Apakah aya kaoprek duniana? Haruskeun tah taosna hate. Urang tersep ka jalmi teh gara-gara dunia atau gara-gara emang karena cinta kana benci kana Allah? Dua. Nu katilu Bu. Apakah ya Bu, apakah engkau senantiasa mengecek niatmu di tengah-tengah amal? Tadi mah di awal, tengah cek gitu Bu. Tuh, Sufyan Ats-Tsauri pernah berkata, tidak pernah aku meluruskan sesuatu yang lebih berat daripada meluruskan niat, karena niatku selalu bolak-balik wae cenah tuh. Awal melurus, tengah-tengah mah jadi belok. Terus ya gitu, tah paling beratnya eta Bu. Teras. Apakah engkau selalu berusaha menyembunyikan setiap amal solehmu? Mau ngomong, tos. Mau ngomong, tos. Terus mengenapa? Apakah engkau selalu tidak terpengaruh dengan pujian dan cercaan manusia? Karena kita hanya berharap kepada penilaian Allah dan bukan penilaian manusia. Ungkapan Gus Dur Pak yang ini saya baca ya di artikel ya Pak. Kata Gus Dur, apabila ada seseorang masih terpengaruh karena cercaan dan pujian, kata Gus Dur teh hamba amatiran gitu ngomongna teh. Begitu kita malah can profesional sudah masih kena pengaruh mah. Lalu jauh yang profesional mah ek dicela pek bodo amat, ek dipuji pek bodo amat gitu Pak. Ibu terpengaruh teh, lalu dipuji kumaha, amat teh Bu. Ya tadi, Bapak Ibu lamun dipuji jadi kumaha, lamun teu dipuji jadi kumaha, kalau saya tuh selalu sering terkadang negara hampir tidak pernah bodo amat Ustaz, mangga silakan. Kumaha Ibu? Bas. Yusuf
sering aku beristihad bersungguh-sungguh untuk menghilangkan riya dalam hatiku. Akan tetapi seakan-akan riyanya balik deui muncul deui cenah tuh. Abi dari awal sudah berusaha hayang sina ulah aya riya, da datang deui wae ieu. Hayang we ka awal datang deui wae terus gitu, Pak. Beratannya tuh. Ibu halo. Aman bubuk sebenarnya. Siapa ya? Tapi dah waktunya CF tuh jam 6.20 pilih kesiangan ini. Siapa ibu? Nah iya makan ibu, tapi sudah kena ya teh. Amin Bu, ini orang teh sieun tah power amal ieu teh. Bapak Ibu tolong cek di rumah masing-masing, duduk dulu, cek kantong amalna, isi balocor. Kantong amal teh hasud, riya, kiri leuwih ke batur, semua cek etana. Mudah-mudahan amal udah aman, sok sing kuat di kantong amal teh. Bisi barolong, pas duit ka Allah, barolong sadayana bodo nama bangga, kurang teh boga amal. Ternyata di tengah jalan hancur sadayana. Duit ke dunia moal biasa dan terus maut ke akhirat juga kene. Kan silat ke dalam buku ini. Nah, mudah-mudahan Bapak Ibu biasa bermanfaat dan mudah-mudahan kita bisa mengamalkannya dan bisa terhindar dari penyakit hati yang bernama riya ini. Insya Allah ini saya akan bahas nanti di Baitur Rahman. Saya sore nanti ada di Baitur Rahman. Ini saya akan lebih detail lagi. Insya Allah saya bahas lagi lebih detail supaya amin. Ya Allah ini kan ada tamatku. Ya yang lebih serem lah. Tadi bab akhirat kacan dia. Kan dia kemudian saya pas nepanya. Siap nomor 10 teh. Siapnya amin nanti siap. Ya, enggak Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.